Debido a la lluvia que se registró en Morelia, diversos hogares y calles fueron afectadas y personal de protección civil se encargó de atender la problemática, así como elementos de la Policía Michoacán y la Secretaría de Servicios Públicos Municipales, además de la Policía Michoacán. El coordinador de Protección Civil y Bomberos de Morelia, Rogelio Rangel Reguera, reportó que hubo encharcamientos en Avenida Camelinas, Boulevard García de León y Calzada Juárez, así como caída de ramas en la Avenida Héroes de Nocopétaro, por lo que la zona sur fue la más afectada. Asimismo, pidió a la gente estar atenta a cualquier situación para prevenir mayores problemas. La vocería del Ayuntamiento de Morelia expresó que el gobierno de Morelia, de manera interinstitucional, brindó ayuda a personas que vieron afectado su domicilio por las lluvias que ocurrieron durante la tarde de este jueves, además de dar solución a las distintas denuncias realizadas en la capital del estado. Agentes de policía como trabajadores del ayuntamiento socorrieron a niños y adultos para poder salir de forma segura de sus domicilios, sobre todo en las zonas bajas de la ciudad, además de retirar ramas caídas en vialidades. La policía Michoacán reportó complicaciones de tránsito en la salida a Pátzcuaro por los encharcamientos. Asimismo, en la salida a Quiroga cayó un señalamiento y hubo cableado afectado de Teléfonos de México de dicha empresa ya atiende. Informó para el 113 Javier Moreno.